My brothers and sisters, e get tori wey dey fly for internet since, so I say make I carry am come. Before then, una welcome to my channel o. If you're new here, abeg subscribe to the channel. My people, internet don dey shake since o concerning Emmanuella and Nne Iwoko. And people dey carry information say this man don go seek Emmanuella for marriage o. They don go do plenty plenty things. I don dey read this thing plenty. Now everybody come dey ask say, ah ah, wetin come dey happen with this man now? Say the man, whether na wetin him put in hand dey make am make him dey marry small small girls. Say this Emmanuella girl wey dey do comedy skit, no be Rita Daniels daughter wey be Regina Daniels. Say this one, the parents no go gree o. Na so people dey shake this man for internet. Na so one mama come come out, come ask am say, my pikin, we don dey hear this story, we no fit keep quiet again. Wetin dey sup between you and this man? Na so the girl come o say, ah, no be small thing o. The girl come dey surprise say, ah ah, mommy, say na lie o. Some people dey talk say the man don go collect list from Emmanuella's parent o. Some people talk say they don dey pay bride price, bride price. For now, as the girl come open up now, come scream say abeg, say na fake news. Na that one now people now come dey believe say true true the news was fake. So we go read the matter wey dey ground, my people. Make una help me follow read the matter wey dey ground o. This blog says Nne Iwoko is currently in talk with Emmanuella's family over a marriage proposal list. No be small matter o. The blog says, though the fee was undisclosed, knowing to family refusal, Nne Iwoko is prepared to make another offer that will see Emmanuella being transferred from Port Harcourt to Asaba via a marriage deal. So as people now, this person now come dey write this thing, dey chook mouth, chook mouth. Na so Peace Samuel come o. He say, rumors, I don't know how truth it is that Nne Iwoko is already receiving marriage lists from your parents. Please, if it's true, baby girl, please don't spoil your future. You don't know what marriage is. Na so the person come dey surprised, they say make him come also contribute o for wetin she dey hear from internet. Na so Emmanuella come, una don see Emmanuella with the thick jacket. So him come copy the Peace Samuel say, fake news ma. Thank you. Thanks. So all the tori wey dey fly for internet since na fake o. So abeg make una no listen to wetin people dey write o. That na that. The girl don come clear say, ah, e don come clear internet to say, ah, say the tori na fake o. For those wey no sabi this girl, this girl na small girl o wey dey act comedy skit with Mark Angel o. She don dey popular wella. So another tori wey dey ground, my people, you know say I don post about this bobo wey do birthday cross. Na still the birthday mood dey still dey o. The thing tight, no be small matter. Una see as everywhere full, see cross. She have cross, cross dey dance every, like, I no understand. I no fit describe his dance. Make una dey look o. Him dey happy wella say him don turn 30, 30. Congratulations o on your new age o, cross. People plenty for the event o. Una dey see as the thing dey too, as everywhere don dey boom. Hey, light dey flash everywhere. Cross dey dance, dey drink, dey scatter everywhere. No be small matter o. People full, eh. You know say na the guy wey dey sabi go event, honestly. Cross dey try. Him dey always try to show up no matter how it is. Him and Liquor Rose, in partner, dem dey try well. I no like give una. See this one dey shy. So una dey, make una dey feed una eyes o. Plenty babes dey there. Very soon una go see. Hey, see na, see agbani. Hey, women, na so we dey sabi do all this kind thing. Na so we go dey wear skimpy, skimpy things. Hey, slim people, una don cheat fat people o. So my people, I say make I quick rush carry the small tori to come before e late, because as the tori land, I dey always try to bring am as the thing dey hot, so that una una go still dey aware of wetin dey sup before another person come tori you. I no dey like am, so I dey always like to quick carry am come. So una bye bye.